Saib seb peb noog seb cas peb lub na. Koj lub los? Koj lub, tus nkauj kawg yog. Cas haum kuv tus kab xeeb? Koj lub cas haum kuv tus kab xeeb? Kuv tus kab xeeb. Ho tsis tsav puas laib os? Ob lawm heev no. Tsis yog lawm, no wb lub lawm, koj txhob khiav lawm. Txhob khiav kiag, txhob xav deb deb ntawm koj. Txhob khiav lawm koj. Lub tsheb no ploj tag kis no sawv ntxov 8 moos 9 moos ntawd na, peb tsis tau pom nyob no na. Koj lub cas haum kuv tus kab xeeb thiab? Ib sab iav no koj muab rau twg lawm? Noog he muab sab iav hle twg lawm? Koj lub ne, ua cas koj lub koj hle thiab? Ne, puas tas hais tias koj lub nyob tom qhov rooj puas yog? Cab tuaj ntsiag puag pem hav txog ntxas, tuaj nrhiav ib hnub no mas pom na. Ib hnub no tshaib plab tas no mas. Thov kuv xav tias no lub tsheb thiab ces coj mus muag thiaj laib nyiaj ntau yuav mov noj no kuv thiaj cab kuv tom lawv Tsis mus kuv txawm hais tias yuav mus nyiag na. Ces tam no koj lees hais tias koj cab tom qhov rooj los yog? Xyov puas yog tom neb qhov rooj thiab tsis cab tom lawv lub qhov rooj los na. Tom lawv lub qhov rooj thiab wb qhov rooj ces tib qho xwb. Mus tsev muaj kuv nrog koj tham. Mus ntawm no mas, mus cuab nab thib tuaj mas tham. Yog neb ntub ces kuv tsis yuav, kuv muab rau neb thiab, es kuv tsis tshaib plab thov neb. Tus sab dawj tsheb na, muab iav hle tag muab tsoo tawg tas li na. Txheej tsev hnub no. Kuv xav tias lub tsheb thiaj muaj tau nyiaj ntau, kuv tsis tshaib plab kuv thiaj thov nyiag los pauv mov noj. Twb paub ntawd cas tsis thov mov los tsev xwb mas. Es kuv muab nej lub tsheb rau neb xwb. Es ua li cas koj ho, lub tsheb no cas koj ho tsis laib cav caij los thiab? Es kuv muab hle hauv es kuv caij. Hle hauv caij los yog? Koj twb muab tej no hle tas li yog ne? Tej puas tas koj xwb yog? Ua tawg tag. Es koj coj los ua cas tsheb tawg tas thiab yog? Tsis tshaib plab kuv muab ua vau tsoo tod tawg. Txhob khiav khiav koj nyob twj ywm os. Koj tseem khiav ces wb ntaus kiag no. Peb thiaj paub na, xeem Paj na, muaj tsheb tej tias zoo na, muab iav hle pom tsheb tag ho. Ces thov xwb na, thov seb nkawd tso los cia mus na. Thov tsis hais thov coj mus rau cuab nab thib xwb no, tsheb wb nrhiav tau lawm. Nrhiav tau lawm. Lwm zaus koj nyiag dua na. Ob tug npawg thov neb. Koj twb paub ntawm koj nyiag dab tsi mas. Kuv tsis muaj mov noj kuv thiaj nyiag, kuv xav tias lub no muag tau nyiaj ntau no kuv thiaj cab los. Lub tsheb na, yog lub khib na. Tsheb ib sab iav los koj pawv lawm thiab. Koj coj los ua ntog, tshaib plab koj coj los ua ntog tej no tawg tag thiab ne. Tsis muaj zog, tshaib plab kuv thiaj muab ua ntog tsoo. Mus zoo kawg twb tseem nrhiav pom na, ib tug tsis pom ces ntshe tas li na. Qhov caij tau ib xyoos no xwb no tab sis muab tsav los muab tawg tag li na. Twb paub ntawd nyiag ua tsi mus. Mus coj mus rau lub thib xwb no, coj mus nram tsev mas tham. Tej tsheb tso, tso tsheb mas cav tsheb mus. Pais lawm. Tej saum tsheb los. Tsis tsheb, tsis tsheb, tsis tsheb. Saib na, peb pais na. Saib na, peb txog ntawm tsev seb muaj li cas peb mam tham na. Tus tub saib tus tom no na. Txhob maj, kuv mam li los tuav, tua koob na. Ntawd ib tug peb.